টাকার জলবায়ু খবজাক সালকা রতনপুর ফুটবল খেলা সাধুচরণ মুকুমু পায়ে সালকা রতনপুর ত্রিপুরা মথানি ওয়ারিয়র বুফা থৈমানি জাगा চুবাখা চেয়ারম্যান বরম গনাং বিধান দেবব্रुमा ते मणि देबब्रुमा ते যত আদম রক তঙ্গু চয়াবি নাইতংনি বখাতিবি sini media person no sentini sini sarkar atau puni bekakui sini satu soron deborma bini mukumu football tournament termani yagulo hanya hai sing saiman nei sini o is atau puni no koroksa sini tei tangjangai police khai tongjangmani bo ritiar khaimani balakha bini sak sori hami anginai bini nukuni logini yang kakini bini sai osungsarno yakai klai thangmani yagulo bini nukungo sini joto sarkar atau puni sini leader district secretary montring body joto YTF TWF joto palke sing jai mansak sing khoksa khongni khangnai nai sing bini nukungo sing tini chubala ni bagi phelekya sing saimano bini buskangni 10 tarik November condolence service nai aboni bagi boroni nukungo manekhni kisa chuba chub phanung to hmnyai manekhni paitini wo sebarno chubana bagai phekya o chubamano sing tawo sini o chubamano sing yaphari nai sini borongona district secretary borongona moni kumar deborma rangno yaphari na media person no o sari sal ka jang jarago tamni bagi himala sing tini sini salka ratanpuro khoroksa sini Tripura mothani warriors ni bin babu thanai 19 tarik Oktober ko osungsarno yakari thangka aboni bagai sing bini thanibo bini nukhungo sing kisimisa bubagra je thamchani marini tingai bubagra je sawo sara Tripura rajyono sing tin Tripura sangka sing thamchaka tono nanai hinai samani abono ruk sawni sing tini sini Purbo Ratanpur Chainong Ward ni primary committee ni sini president ni bufa osungsarno yakari thangmani nukhungo phainai sing kisa bini nogo subalani ni phaikya o subalani ni phaima jago sini salka ratanpur ni joto sini Tripura mothani warrior sini BC chairman sini joto block tai sini primary committee ni president khobuni sing joto sini oro 5 ta ward tongo o 5 ta ward ni joto bubagrana hamjaginai logiri tongnai bubagrano abo joto no phainai sing oro kisa bini nukhungo phainai sing help khaikya bini pandangnai condolence service nai bini phainai November 10 tarik ongnai aboni bagai sing bini nok nukhungo phainai jaman sak sing abo sobala nini bekharap bahima tong bekhaba tong kaka nini lagi tang ho thai jamo sa khami thai sa khami ngai thai sa khamya samung ko bufru 10 tarik sukuba nini mung kisa sukulaki